pwdin. Mae o fel sticky toffee pudding, ond dwi'n rhoi spin nadoligaidd arno fo wrth defnyddio pwdin dolig sydd wedi cael ei wneud yn barod i ni. Reit, oce. Ond dwi'n mynd i ddechrau hefo'r saws. Oce. So, dwi'n meddwl bod hwnna'n darn pwysig iawn o'r pwdin yma, cael y saws yn iawn. Reit. So, i mewn i'r pan yma yma, newn ni roi siwgr brown tywyll. Lot o menyn. Reit. Wel, ti'n gwybod, erbyn hyn, ti'n gwybod, mae bron yn ddolig yn dweud, sy'n werth cyfri calories. Na, ni boeni am y peth yn y flwyddyn newydd. A lot o hufen. Ie. Pan ti'n deud lot, ti'n mynd mesu nhw ten, a just... O, wel, mi ydw i, ond mae o just yn lot. Reit, oce. Mae o'n lot. A da ni'n mynd i roi dipyn bach o space i mewn iddo fo, trwy defnyddio rhain, so cardamom. O, reit. Rhywbeth gwahanol. A mae jyst yn mynd i rhoi rhyw cynhesrwydd iddo fo. A newn ni roi twtch bach o brandy. Felly ti wedi mynd o lot, jyst i bach. Wop, gan i. Eitha dipyn fan'na fyd. Dyna'n slochi'n go dda fan'na. Wel, oed. So, da ni jyst yn gadael i hwnna berwi am 2 neu 3 munud, wrth i ni baratoi bob dim arall. Felly, fel o'n i'n deud, mae gennau pwdin sydd wedi cael ei wneud i ni'n barod. Nes i brynu hwn o'r siop neithiwr, a gyd wedi wneud ydi dorri fo mewn i darnau fan. Reit, so, mae hwnna'n fan'na. Ond da ni isio ychwanegu ato fo a wneud o'n neisiach. So, da ni'n mynd nôl i'r spices. So, fel ydych chi'n cofio, y cinnamon, y clove. Fi'n joio'r potiau bach na. Spices. Da ni wedi gwneud mor fawr gyda'r rheini. Da ni'n cael gwerth yn harian allan o'r rheini. Yndan. Y sinsir. Dwi'n mynd i ychwanegu llygeiron sych iddo fo. Dwi'n mynd i just gratio dipyn bach o oren i mewn iddo fo. Reit. Fel juice oren mynd i fewn hefyd. Dwi'n mynd o fe fel mae oren mewn t-shirt yn awgrymu dolig. Dwi'n mynd, mae rhywbeth amdano fe sy'n jyst yn dweud dolig. Oes. A dwi'n mynd nôl at y brandy hefyd. Reit. O, slwch chi'n go dda eto fyna. Na chi hanner botol di mynd fyna. Dipyn bach o hwnna i fewn. A gyd da ni'n mynd i wneud ydy cymysgu hwn efo'i gilydd yn eitha da. A wrth i fatha amser pasio, a wrth i fi gymysgu mwy, mi fydd y fatha gwlyblyniaeth na yn mynd i fewn i'r pwdin. Reit. So peidiwch â poeni bod o'n dod at ei gilydd, mi neitho yn y diwedd. Oce. A sa'ch chi isio, sa'ch chi jyst yn gallu cael eich dwylo mewn a cael o at ei gilydd hefyd. Reit. Ni wedi bod yn sôn lot am una yn ystod y cyfnod Nadolig. Oedd una jyst yn arllwys o brandy mewn i bob dim. Oedd hi? O, boes bach, oedd hi'n lico'r brandy mewn i bob dim. Pam lai. Yn union. So wrth iddo fo ddechrau dod at ei gilydd, gen i trei yn fama, efo dipyn bach o papur, a dwi'n mynd i roi o ar y trei yma, fel yna, a dwi'n mynd i just gwasgu fo gyd at ei gilydd. Reit. A wedyn rolio hwn fel nathon ni hefo'r sausage rolls na. So rolio fo fyny i ddechrau dod o fo nôl at ei gilydd. Reit. A wedyn fedrwn ni jyst fatha pinsio yr ochrau fel yna. Ti'n neud cracker? Wel, bron iawn. Oes. Cracker dolig. A wedyn pan da ni'n agor o nôl fyny eto, mi fydd o di jyst dod i nôl at ei gilydd. Reit, reit. Ffordd clyfar, de? Felly, fedrwn ni gael darnau bach o hwn fel hyn. Ti'n gofod gwneud hwn ar frys nawr ar y teg, ti'n modd, so gen ti fwy amser. O, ie. Gallai hwn i ddod at ei gilydd yn iawn, ti'n modd? Ie. Felly, da ni'n gallu torri nhw mewn jyst i fatha darnau fel yna. Oce. A wedyn, da ni'n gallu rhoi nhw'n popdi hefo faint bynnag o fatha porsiynau bethau da ni isio. So, mae hwnna'n gallu mynd i fewn. A wrth gwrs, mae genna un taclus dwi wedi wneud yn barod. O, gan i, ie. Neith o ddod allan rhywbeth tebyg i hwnna. Ti'n bod mae hwnna wedi dod mas yn grwn, so ti'n gallu rhoi nhw'n y pethau yma, beth ti'n torri t-shirt a phethau. O, ie. Ti'n gallu reid nhw, ie, fel siapio'r crwn a phethau. Felly, i syrru fe efo hwn, dwi jyst yn mynd i wneud dipyn bach o hufen. Reit. So, eto, mae gennau oren, neu clementine, neu rhywbeth fel yna. Hwna'n mynd i fewn. Hufen arferol, ie? Ie, jyst hufen dwbl. Na roi twtch bach o sydd i mewn i hwnna hefyd. A dipyn bach mwy o fatha alcohol. So rhywbeth fatha Cointreau yn neis efo fo, Grand Marnier, so brandy'n iawn efo fo. A na i jyst chwipio hwn. Jyst at ei gilydd fel yna.
Un tip bach i chi, actually. So pan dwi'n neud pethau fel hyn, os dwi'n cymryd y hufen o'r fridge a dwi'n rhoi o allan, cymryd o rhoi o mewn bowlen ac yn dechrau whipio fo, mae'n mynd i gymryd oes i fi. Ond os dwi'n gadael y hufen allan am ryw chwarter awr, neith o whipio fyny'n syth, mae newydd wneud i fi. Okay. Felly, amser gweini. So mae gen ni'r pwdin yma. Y saws, wrth gwrs. So, fel ydych chi'n gweld, mae hwnna jyst i dechrau dod at Dwethon ni eto beth ti wedi rhoi yn hwnna. Dwethon ni eto beth sy'n y saws. So, siwgr brown, mae yna menyn, lot o hufen, a dipyn bach o cardamom. Mae'r arogl hyfryd ri. Ond da chi yn blasu fatha y brandy a pethau yna fo hefyd. So, dipyn bach o hufen ar ei ben, neu lot. Wyt ti'n gofod bod yn ofalus, achos mae'r cardamom, maen nhw'n bethau bach, maen nhw'n pods bach caled, sy'n gofod bod yn ofalus ar ein dweud. Jyst gwnewch chi'n siŵr bod nhw'n ddim yn cael ei gweini. Reit. Byddwch chi'n iawn. Reit. So, mae gennych chi un... O, mae un dyn ni fan hyn. Yn fanna. Reit, gan i of. A mae jyst touch bach gwahanol i'r arfer. Mae'n eitha cyfoethog. Dwi'n blasu'r brandy. Mae hwnna'n neis. Mae hwnna'n lyflu. Mae hwnna'n hyfryd. Mae hwnna'n ffordd rwydd, os nag i ti moyn neud y bwdin dy hunan, achos mae'n lot o waith. Oes. Mae hwnna'n twist bach ychwanegol ar y pwdin, yn dweud? Yndi. Beth i ti'n brynu. Rai fi fannos, do'n i'n sylweddoli cweith pa mor syml oedd o i wneud Pwdin Nadolig mewn ffordd. Wel, ie. A nath o'm cymryd yn hir, na ddo. Na ddo, ddim yn gwybod. Diolch yn fawr i ti. Diolch ti, Dal. Doli llawen iawn i ti. Ag i chi hefyd. A nawn ni weld ti'n y flwyddyn newydd gyda pethau golli pwysau.